Chwng Tipraland swnamnai, swnamnai, swnamnai. Oroni parani borok rok kwbangma ano sinio, ani boyesni borok rok. Boni bagwi ani o Rangamura elakano ang belai hamjago. Ani para Ganda Bormasora, or mihi chaliya. Chwng agigo koi shortcut hingo. Chwng o Rangamura school pore phoro para chi hingwi phaio. Shortcut tongo bo lama. Ang chwrai phoro omtwi hingjak. Ang bo o elakani borokno. Boni bagwi Rangamura elaka Rangkhol tongo, Koloi tongo, Kaipeng, Molsom. Maximum borok ano sinio. Boni bagwi ang tini belai khe tongthok kha. Tini Sunday, Robibar. Chini Christian rok khe chwng church o thanglaigo. Oro maximum borok ni Christian ang sai mano. Aboni bagwi belai belai hambai. Tini ang khna kha nirok chini ha dophano hamjagwi, chini party IPFT no hamjagwi tini rok chwng bai join khainai. Chini party IPFT chini nahormung chwng ADC area no kwtal rajyo khlainai, kwtal haste khlainai, boni bung Tipraland. Tak phano chini ADC area go 70% jaga chini jaga tongkho. O 70% jaga no chwng dokhol ma khainai chini bobisot ni bagwi. Aboni bagwi chwng IPFT 2009 ni hoite chwng lagatar andolon khai tongo. Chwng tini ADC area no kwtal haste, kwtal rajyo khlaimai hwnkhai chini bobisot chini tei upai kwrwi. Tipra Motha yakar phanai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha yakar phanai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tini oro Babumoni Para, Rangamura elaka kwlaio. Obo Teliamura block under o chini Babumoni ADC village. Chini oro tini chwng tini IPFT no hamjagwi oro prai 12 family tei 40 voter tini Tipra Mothani tei kwbangma party ni borok oro chwngno chini oro phai haphaikha. Chini party IPFT o ang borokno khabai khubai lamsogo. Tei borok saimankha chini party IPFT chwng kha kha rogwino chwng swmai tangwi chini ha dophani bagwi samung khai tongo. Chini statehood ni dabino twi Tipraland dabino twi chwng samung aguk tongo. Aboni borok hamjagwi tini borok chwngno jogdan rw phaikha. Aboni bagwi tini ni chini borok oro 40 voter, bises chini oro Kaipeng, Rangkhol, Molsom borok oro bisi tongo o jaga. Ang borokno haino hai belai kheno ani party ni wngwi, ani niji ni wngwi ang borokno khabai khubai lamsogo. Hambai. Sir, nini elakani bumung tamo? Obo elaka Babumoni Para.